Hola, ¿qué tal muchachos? Una vez más transmitiendo por medio de este canal, mostrándoles a todos ustedes cómo este joven con tan solo 15 años de edad hace la fabricación de una planta de sonido. Miren ustedes muchachos, el video súper espectacular. Muchachos, aquí está seleccionando los dos transformadores, saca dos tarjetas, al parecer va a ser un amplificador estéreo. Tenemos por acá también los disipadores, un pretono de fabricación artesanal. Por acá vemos que tiene la tarjeta con sus respectivos volúmenes para micrófono, dos filtros, serán 4 filtros. Acá también tenemos el reproductor de audio, tenemos por acá la pantalla de LED, por aquí un disipador, mi gente, extractor. Aquí tenemos el respectivo puente, el cable, pisacables, etcétera, y empezamos a armar este súper espectacular amplificador estéreo, mi gente. Aquí les estaremos mostrando el paso a paso para todos los que quieren aprender a armar este amplificador, mi gente. Ahí le estamos aplicando la pega para así sostener las piezas como tal. Seguimos con los siguientes filtros del otro canal para así empezar a armar el puente, mi gente, el puente, la fuente de alimentación. Sí, señores, ahí están soldando los cables. Sí, señores, ahí están soldando los cables para el interruptor, mi gente. Y ese será el cable que le pasará corriente, mi gente, al otro transformador. Sí, señores, ahí están estañando. Sí, señores, ahí están estañando, claro que sí. Ahí seguimos. La respectiva cinta aislante que no puede faltar, señores, para precaución. Recuerden, mi nombre es Efraín Arrieta y les estaremos transmitiendo en vivo y en directo, mi gente, más videos como este. Sigan y denle like para seguir subiendo videos como estos, señores. Listo, mi gente. Y ahí se está preparando lo que es la conexión para el otro transformador. A ver, eso, vamos con el siguiente paso, mi gente. Ahí funciona correctamente y sería la corriente secundaria, mi gente. Ahí están probando. Así estamos, 27 voltios secundarios, mi gente, en cada transformador. Sí, señores, el respectivo fusible, mi gente. Resistencia de protección o fusible, mi gente. Un saludo especial a todos los fabricantes de sonido, mi gente. Mi respeto para estos señores. Me les quito el sombrero, sí, señor. Ahí están haciendo la unión de tierra entre positivo y negativo de los polos de cada filtro, sí, señores, para sacar la tierra, sí, señores.
señores. Listo. Ahora vamos con el puente de diodo, sí señores, el puente de diodo que no puede faltar para poder regular la corriente en dos sentidos, mi gente, como son positivo y negativo. Claro que sí, soldamos muy bien. Y ahora proseguimos a hacer lo mismo del otro lado en el otro canal, sí señores. Positivo y negativo, sí señores. Central o tierra del transformador de voltaje secundario. Señores, esto lo mandamos a la mitad de los dos filtros para mandarlo a tierra, señores. Los otros dos polos, mi gente, para positivo y negativo. Listo. Hacemos lo mismo del otro lado para conectar a tierra, mi gente, igual que el otro lado. Ya tendríamos lista la fuente de ambos canales. En este caso es una planta de sonido estéreo, mi gente. Calculando por ahí, serían por ahí unos 200 watts de potencia de cada lado en cada canal. Una planta aproximadamente entre los dos canales. Esto se hace para descargar los capacitores, para evitar quemar algún compuesto de la tarjeta. Una tarjeta, eso sale caro, y más cuando no estamos en un área donde esté habilitada una tienda para comprar estos. Empezamos a armar los transistores de potencia. En este caso, pues por lo regular siempre se utiliza como positivo el 5200, mi gente, y el 1943, que son los transistores positivo y negativo de potencia, mi gente, en este caso para los amplificadores. Pero
énfasis de igual manera para pegar. Caso se está haciendo de una manera en cámara rápida para no hacer tan largo este video. Mira, por favor, ya quédate escribiendo. Listo, mi gente, nos dejo con este video para que sigan disfrutando.
Ok, mi gente, hasta aquí y espero que les haya gustado este video y hasta la próxima. Saludos para todos.